Gelis, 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 medal Ratu. Iya. Adi ngangkut, ngangkut, ngangkut. Adi kanan adi tomplokin kéngkén dotona. Cén tawangi. Kéngkén. Mula khusus tukang jaga cang dini nangkun. Wéh, asal sekat kita ada anu. Tabrak nangkun adané. Nangkun apa? Kundali régéng. Wéh, wéh, waduh, mencari jaga mai. Wah, kéngkén aku ancah lagi. Sing dadi milu kéngkén. Bengong, bengong, biar ada. Kéngkén. Yén kéné tuh juga aja, eh. Manyi ngerasain ini di gumi banyak saya nih. Oh, di gumi ini. Tuyul. Dia nanya orang-orang. Oh, di gumi lagu titiangé. Ah, dini ngalih saé. Ada yang saé dini. Ya, dini ngalih saé sing ada. Sing ada. Sing ada, dogong titiang yang cekek ke diki. Oh, iya, yang cekek nih. Ah, ya, ya, rebahan titiang di film Mahabharata sing gitu. Aduh, film aja ngalih yang saé. Joh ke India, jangan ngalih saé sing gitu. Joh, dia ngalih yang saé. Ah, jangan nyenjang, Rai. Ya, titiang malu. Ya, cara titiang sing gitu. Oh, cara nyén. Ah, di film Mahabharata. Di film Mahabharata. Ah, ya, titiang cara Dewi Kunti. Oh, ini Dewi Kunti. Ah, ya, jangan, Rai. Kunti lah, nah. Ada kita pakai baju selop, kayak kan masuk di nonton. Iya, sing nyén awak. Passion adané. Eh, passion. Bude. Mana apa adané cara gaya-gaya ada, Rai? Oh. Kadéné rurung di wang umah né ya kadé. Adi, ini polos ya besi, Adi. Pengen tunangané tuh. Yé, kawak-kawak ini ngelasin tunangan pedang sekoh gitu. Rai. Ya. Kamu kan aja cekek, lu aja lu kaca tuh, Rai, nah. Lu, lu. Lu, lu kaca. Li, jangan harus kaca, dia kayak sueng. Jadi, Lina, padang tukang kendang lagi, Rai. Iya, foto bagus kenyang tukang kendang di badan orang tadi. Hah? Kenyang manis ada. Hei, bagus orang itu. Bagus. Yén sik ling dini, ling sik jang, sik to, Rai. Ah. Baju niki putih tepuk jang, oh. Weh, kacamata selop pedang-pedang kres, kacamata. Yén sueng nek Lina. Adi tukang kendang tuh misi. Oh. Eh, yén sueng nek nyadok yang raja, mbok cak sueng. Oh, gitu aja nek Lina. Ulang, Rai. Jumunin. Jumunin. Hitung, Rai, hitung benar, Rai. Sa. Dua. Lep. Telu. Adi buat dia besué. Weh, gagal sué, ah. Tiga. Eh, kabarnya sué. Kita li. Bagaimana tiga, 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 raya, raya, coba buat petang sué. Eh, ni, gambarné suéng. Oh, gambarné nak suéngin. Ulang, Beko. Oh, kenyang-kenyang kan pecok tu. Céna ada pecok. Tu, pecok. candin pecoknya nah. Adi kéto. Ugal-ugal sing dadi candin. Adi kéto. Nén lo rumahné. Bisa sih bang mulih ka Tabanan ya. Cuma nih, cuma. Lah, baca. Eh, bedah ugal-ugal, bedah ugal-ugal. Pengen. Minum ya. Adi kéto. Ah, bedah ya. Udah, Bapak. Cok. Idang dah baik. Apa kenapa nih? Stop. Dua. Ajak manis kenyang pecok, dicoba deh, Rai. Eh, yang metakon bapa kurenan. Ah? Bapa kurenan. Yé, kurenan mana pemanahan gitu? Pemanahan kan ini bagong pemanahan. Lekadang. Oh, lekadang. Mara ngelah anak cerik ya. Oh, pada masih. Oh, pada aku ngajak memitra. Eh, memitra ke matimpal. Oh, matimpal. Oh. Berai. Ya. Dayungané. Lemat, lemat. Oh, Déwa Ratu, di sana kejam kita, Déwa Ratu. Ah. Sekarang, sekarang. Tukang kendang. Oh, tukang kendang. Opi ada. Ah, opi? Opi. Opi. Eh, opi, ci ganti-ganti ada anak nyija. Opi ada nih. Opi. Dia cai leleng, Dik. Eh, nggak jantungan kan anaknya ketang. Sing kéngkén, yang penting jadi cara raya cuma aja bedi sing kéto. Ah. Oh, pacang dua kan atur raya, dua raya. Apa namanya? Apa namanya? Apa sih namanya? Saya ada nyai rai. Ah. Terus? Jani dorong istiqlal medal rai. Ya, ya, jangan dah. Ini sudah, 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 ya. Bersiap kenapa tuh, Rai? Apa? Bersiap ya? Saya nak jelema udah siap sih. Eh, saya bersiap, bersiap yaga gitu. Sekar tabuané. Sampun, sampun siaga sekar tabuané. Aluir gati, mandi, banyu. Nyén orang di Tabané. Eh, nyén bahasa Tabané orang o. Asal kuning ijo. Namanya ada anu tuh. Apa? Oh, ada pernah bolong itu. Hah? Eh. Adi kéné cara metan, adi nangis, jeneng tu. Aduh, aduh. Oh, kebiasaan ni mana menyamuk, tak tanya, nyanyi, nyanyi, nyanyi. Sukro Ratu. Ah, ni memang bener ni. Nah. Aku tak tahu, tak tahu, kau istri je, ni. Tak semua orang Sukro Ratu. Eh, benar, apa sirah? Kamu ada, kamu nanti. Ayo. Ah, tuh. Eh, langsung masih tepuk. Udah gitu, jadi awak, awak, nyong, jadi. Ke tengah, yuk, Bin. Apa ya gaé nonton Déwa Ratu, lu suba ngigel, lu suba acara Anoman gitu. Ningalin, ningalin. Ini kan jangan masak jadi nonton. Tuh. Ija ada sama kacang soalnya. Tuh, langsung kita sebenarnya cara dagang bunga. Yunan bunga aja nih, kena pepayas. Ngalih. Eh, dari biar betul nih. Ngalih, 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 pesu. Tak semua jam nih, udah berdarah mungkin masalah. Eh, ya betul kan aja ada juga itu, itu lah, itu jelas saya baca saya, ya betul, bunga, tidak banyak. Apa itu ada nih? Sing. Jegég, jegég. Pasti jegég. Pasti jegég. Jegég. Tenang, ada fungsi. Eh, ada fungsi nih. Matur, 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 Ida Dané semeton ring riki. Oh, pasti matur. Biasa gumin ngini. Eh, ada orang-orang gitu. Heeh. Cara ling joh. Ling joh. Ling joh jadi orang main sing cara gumin. Paling song ah. Eh. No, song. Gitu. Bang Lima. Jadi matur jadi rai. Matur Ida Dané. Kagak macam matur. Eh, Ida Dané semeton titiang. Ih, bungut nih, Ben. Engkén. Ya, engkén, engkén. Eh, Ida Dané semeton titiang sareng sami sané wangiang titiang. Sané prasida sampun rauh nonton titiang. Ah. Engkén, Ben. Om Swastiastu. Gitu. Ah. Halo, cang bisa. Eh, ini, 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 ini. Ada gitu. Eh, ngaran jantung kak nih, oh. Adi wanan gitu, nya jajar, ih, pocol-pocol salah paran gini, no. Eh, gitu. Tuh, jadi gitu, gitu, jajar nih. Nah, cari konsep, konsep, gini, nuni. Kéngkén to, kéngkén to, apa kena? Wéh, jepit. Wéh. Adi kita jual ni, jangan bias, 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 kita. Adi mau kejar semuanya jadi. Nyen sebenarnya nyi barak dini apa cang? Eh, yan punya kita aratu titiang dan nak ketong aja jite riki lah adi dia penonton ni. Pulang kita rai nepuk aja, kalau turun genit je kan. Jadi coba matur rai. Matur Ida Dané. Ayo, Ida Dané, sing orang sami. Adéng, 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 adéng. Adéng, adéng. Ida Dané semeton titiang. Ayo, Ida Dané semeton, Ida Dané semeton sira, eh. Ayo, Ida Dané semeton titiang sinareng sami. Sayuwakti. Selamat malam semuanya. Hei. Good afternoon, gentlemen. Artiné? Sing nawang. Ndak bisa bahasa Inggris. Ayo, Ida Dané semeton sami, Om Swastiastu. Sing ada masaut, Rai. Wéh, nak muslim tengo. Nak koné buka puasa, kan lemes. Gitu carané, Rai. Ah. Gedang pas aja, masa cek ini juga atau Rai sing nyaman saut ya, Rai? Jumunin. Jumunin deh, Rai. Ah. Ayo, Ida Dané semeton titiang sinareng sami. Om Swastiastu. Ulang, ulang ya, mati pin, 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 cepok, ya. Nyenyak orang Om Swastiastu. Mau nyenyak orang Om Swastiastu sami, enyak nih mau pamit nih, man duduk pis. Oh, kuda. Nih. Kuda. Ya, mani, man duduk pis. Dijo. Liu. Dijo. Ya, mani. Saut nih. Enyak man duduk pis. Eh, nggih, semeton titiang sareng sami, Om Swastiastu. Pang tawang nyi, panjak di penyelesaian sing itu asal pipis tengeng matane. Cepat ya, Om Swastiastu, nyi. Cang bang pis tengeng. Eh, dah gitu, Rai. Mi sebenarnya Rai sing gitu, cang ada cerita, Rai. Cerita. Dia cerita tawang cabung orang, Pak Rai. Ah. Oh, begitu aja orang. Pak Rai, 12 tuh yang orang ngayah jumah, Pak Rai. Adi gitu. Yé, berpikir cara ngayah jumah dong, Rai. Lah bisa aja ngayah di pedesaan sih, deh, Rai. Oh. Pisakan sih kan, otak aja nak gedé. Oh, gitu. Oh. Jadi nih? Ya, jadi hotel pisakan aja 3 bulan aja sebelum bangunnya, Rai. macem-macem ini. Mau meli ya dini. Oh. Tapi sing kéngkén, nyak aja semangat kata raya, sing kita rai ulian ada tunangan cang dini. Ngelah tunangan dini? Ya, kan ya budak-budak ini orang ini ngelah tunangan cang rai. Ih, jenengan cara bungsel tuh. Eh, udah nyi macem-macem. Kéngkén. Tunangan cang sing kita rai sejebak-jegat banyak sayan nawang tunangan cang. Terkenal di banyak sayan tunangan cang, eh. Ané gitu. Nah, artis tunangan cang, eh. Lidek adané. Oh, ané jenengné mokok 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 gado. Eh, itu gitu. Nyén di banyak sayan sing nawang Lidek cangé. Beli, oh, ané seneng selem cara bedlaki. Wéh, selem orang itu nah namanya Lidek nyén tunangan cang dini. Lidek sira. Lidek Jambul. Oh, nyén tuh, nyang, tebak berarti nyang nawang. Kau di macam-macam tunangan terkenal Lidek Jambul ini. Oh. Eh, sekarang, sekarang, sekarang tunangan aja yuk. Apa ya? Lah, sebenarnya jauh mau gitu, mau gitu, eh. Eh, eh, tawang aja Mimi, tunangan aja. Eh, tawang, restu aja. Restu ina. Yén gek keni makunang, makuran ya ada jamu, dek hemat, hemat segala-galanya. Ah, apa nih? Hemat beli kasur, kayak sing perlu beli kasur, do jambul idang mula sing. Gitu, ini jadi rai. Berestu nih jadi rai. Berestu ina. Panji nawang ben sih, oh. Dia jadi jagat banyak sayane di Gianyar, nyén sing nawang Dek Jambul. Onyang nawang tunangan cang di Gianyar, onyang lah tuh. Nyén, nyén tuh di Gianyar tuh. Yé. Panji nawang bes terkenal kan tiga ada patung tunangan cang itu. Dia nama patung? Ya, dia ada patung selagi ya bagus. Selam pada lihat. Nih, di jam ada jumlah itu. Amat bersejarah celemo. Patung apa dia nama? Patung bayi di sana. Wéh, patung bayi ada, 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 ada. Ini kayaknya ada rai. Tumben jak angkat-angkat sama ya, cuma rai pedampi aja dan dia mau balik rai. Oh. Karena jasa kene, namanya baru sama nih rai. Oh, oh, kena bulan hujan balas ke dia mau ngigel. Dojan gitu, campur mau payas gergek, uang nang ngigel. Adi gitu? Pengecek-ecek kan hujané. Jani dong nyi sangkalin bang, pang tawa nyi no, ulian kéngkén nang. Kéngkén. Ulian Dek Jambul nerang. Sakten né tuna aja, aja ulian bisa kena kayak. Oh. Dong nyi gitu. Dewa Ratu. Tapi ora iya mula, yén dini suba sesuun apa pertiwi sing gitu derai. Ayo, api. Jak panjang mula pedampiak kayak itu deh nak, oh. Panjang uling selat Karangasem kayak itu nyi. Selat apa? Selat tembok. Ija ngalih ben. Ija rame, ida dané len asal kau sesuun apa pertiwi sing gitu, Rai. Oh. Jak rame, mula nyak seken men panjang kan, Rai. Rame, nak busan kelihna bos sing kemang mulih. Oh, sing. Dah, kita nak mula, kita nak mula bakti panjang. Oh. Aduh, masih cabe-cabean aja. Weh, deket yang joh nak ini ngawal ini. Pasti beliau macan deh. Weh, kawan. Oh, cara jani sing tulih nih, oh, pedampiak punya lo balik. Tapi ada né langah tepuk cang rai. Ah, langah kéngkén. Yén pidan tenang bulan sih rai jak rame né dah. Rame panjak rai. Wah, rame. Do jadi ini jak kan di parkir né rame. Adi, adi rame di parkir apa? Rame ben besik, cek dagang nasi begulai main camplung, den rame itu. Nah, udah itu. Beli nasi. Udah orang nyenak itu. Seken-seken rame yén jani tepuk cang langah-langah kéné-kéné rai ibu-ibu rai. Adi langah. Cak awas sedih cang ben nak pidan nak ibu-ibu kan semangat tuh asal melihat semangat. Jadi jak ibu-ibu sepi rai. Ah, apa mawin nang sepi gitu? Ya sepi, tengah ibu-ibu mau pamit. Ih, tadi mau pamit. Ah, selagi mau balik handin cuma. Mucak adi bebalik. Donyi gitu rai. Gumi tenget di banyak sayan main gitu rai. Tenget kéngkén. Cang jadi cerita pasti nih awak-awak main gumi cang sih itu rai. Oh. Yé, dini ibu-ibu gitu. Hah? Asal ibu-ibu sing mana balik handin nak kerauh nih rai. Yé, mau jadi aku bapak-bapak di masa gitu kurangnya pak. Asal sing mana balik handin kerauh di mana? Oh, pantes bapak nih yang ngurang terus. Wah. Bungut nyida rai. Sing gitu maksud sing mana balik handin kerauhnya gitu. Tadi sing balik handin. Pagi nawang cerita gene cang gelem rai. Gelem kéngkén. Ya gelem cang panas awak cang yang menggigil cang nih. Panas. Sing kuat cang sing itu rai. Kau cang aden cang nyoman. Oh. Man, mai ci man, mai ci man. Oh, persis gitu cang. Kéngkén, kéngkén. Aduh, kok gelem nih man, gelem mati sampai mani man gitu cang nanti ngomong cang aden. Tadi gitu. Wah, cak margaran cang rai. Hah? Boleh dong mai man, man mai. Kéngkén mau kata. Aduh man kéngkén nih mambang bambang gitu cang lu. Tadi gitu, tadi. Ya bang bang. Cak orang cak mama aja mau mampang aja mau ke rumah sakit gitu. Cak, cak, aku cak setan, aden cang nyangka ke nemen cak ke ruang tamu dong ini. Cak, cak, nemen cak, cak langsung nemen nongkrong, nemen cak ada rai. Adi ngeling. né. Lah, apa mémé? Jak mara intip ya sing ada rai. Ada anak ngelingin cang. Nyén pengelingin. Ternyata Aldebaran masuk rumah sakit, pengeling rai. Cang bingung coba né. Aduh, ada nak cang ngelingin kan gitu. Aduh, Aldebaran keluar dari rumah sakit gitu ya. Nak kéngkén Aldebaran. Ayo, tak tiket ketemu jadi ketemu gitu ya. Nak kéngkén Aldebaran ke rumah sakit. Tabrak polongné, Bang, kalau mati polong pas suwun dia mecang ngojok di TV. Nak demam, nak demam, nak dari ibu. Saja sih gitu, cang, lah, saya doang lah itu. Aldebaran ya pengeling di TV ya. Ndak wangi gitu ya. Nah, yang segini segitu. Eh, ini lain, Bang, tugas ngibur. Ngibur. Sebenarnya orang ini tenang saja yang kudus kalau ada suwun, jangan. Jam kudus, cara nana, cara nana, apa mulai ya 10.30. Ih, 10.30 mulai. Kayak jalan suwun jam kudus. Oh gitu. Nah, pokoknya ngibur ya nih. Ngibur itu nanti sebentar. Gini, ngedang. Ah, tiga ji suba tumisnya kita. Jadi ini harus magending. Gending apa? Ye? Magending ya harus ini gini. Eh, ini Déwa Agung titiang, harus magending. Harus magending. Nah, Déwa Agung titiang lagu ini. Ah, ya lagu ini harus magending yang igal peman, gending peman pang ratu, manu. Pang ratu, ayu artis gitu. Jadi Déwa Agung titiang jadi matemang napi. Matemang lagu Dek Uli. Lagu Dek Uli, sané majudul napi? Sané majudul Bangkung sama Balé Banjar. Mungkin gedé buat bangkung sama Balé Banjar, Balé Banjar. Mana apa benar, Rai? Bangkung sama gula. Wéh, itu bangkung sama gula, Rai. Adi gitu. Ya, sakit bangkung sama gula kenceng manis bangkungnya. Ya, ngawang-ngawang. Tapi udah lagu, udah gitu, Rai. Ah, magending ini, magending. Li, jangan magending kali, nah. Ya, beda, beda, ya magending sih, gitu, Li. Li, harus milu ngiring tiang magending, nah. Coba tes dulu kendangnya. Nah. Tukang kecek pi gedén, tukang kecek. Ya, ini ganti munyin kecek wi besel, saya kata wi. Nak nyak, nak gedé besel munyin kecek, nah, nah. Harus tes. Coba tes. Oh, takut ya, Rai. Takut siap-siap, kecek harus luwung nih. Nanti cenik gitu, Pak Yu, Dewi. Coba ulang deh, Pak Wi. Nah, kang itu, para demen yang Yang tukang kendang ini cenik, tapi tak kena kan ngoyong dunia. Nya ya, Do. Dulu enak kumis tadi, ai. Kengke, Do, Do, kumis lele. Oh, kamu, kamu, kamu. Eh, Li, yén Li bé cenik, bén itu ngoyong. Wéh, mau nanangé, nanang bila di jeroan lo. Nang, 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 nanang di jeroan. Mangku nanangé, Rai. Oh, mangku. Pandawangi ya. Oh, nika calon mangku. Cang calon mangku nih. Mangku apa? Yé, pét prada ada jambul mati bén mani. Adi, adi nih jambul mati, oh, kamu nih jadi mangku putri. Yé, saya nawang lah umur tak asal ada nawang, Rai, pét prada bén mani mati ada jambul. Ya, juang cang, oh. Oh. Nah, alo coba tak jawab tes, tes ya bisa aja nih, Rai. Oh, ajak uyun neneng bisa. Eh, bisa. Alo, kata neneng. Kudu sarene satu, so, neng, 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 alo. Oh, yang salah neng, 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 yang salah neng, neng, neng. Yang bisa ada dua tali lecak sarena. Dua tali lecak? Kawang sebenarnya. Nengker. Iya, neng 700, dua tali mah mungkin kepeh. Sejak ngai-ngai kan. Jangan magending nih, nah. Oh, ini. Iya. Dia mau gue ini, dia mau gue ini, Gus. Jelas mau gue ini. Anggap aja kenal, Gus. Goyongan lima, adi kasus kritis gitu. Non, iya, aden cang tuh but-but bulan batis cang. Ye, nak goreng cang, asal lepuk mbok di pura nyak, do diolas tuh mau gue nih gitu. Ye, nak cang pedalem masih aden cang deh, Rai. Adi gitu. Ye, di sekolah ada nak ngajak, Rai. Adi gitu. Ah, malah mau butuh. Begini, gini, Kak. Begini. Sangkaning rasa sayang tiang kapining beli. Tuk. Ida tukang tuk. Ida tukang tuk. Tuk. Ida apa tukang tuk nih, Bi? Oh, kan tukang tuk nih, Déwa Ratu. Aduh, gede tukang tuk. Aduh, lain. Dan semua gede nyelekkan itu, aduh, tinggi kan punya depan. Oke, tiang panak lagi, Jok. Nah, ulangi, ulangi, ulangi. Jum, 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 monit. Eh, Li, yang kalau gending nah. Asal yang orang beli, tuk. Ingat ngedok di tu. Nah, asal orang beli, tuk. Doyan tuk, eh. Bungut jang tuk. Nah, ulang nih, nah. Jumunin, jumunin. Sangkaning rasa sayang tiang kapining beli. Aduh, cenik, cuma nyentuh. Tuh, Rai. Ah, Joh dogén ragan tiang kapining déwék beli. Suba jelék bayuné. Sing rasa laksanané buka bangkung ngamah gula. Klingkang-klingkang tiang jalan mula, ané pengin beli. Aduh, Déwa Ratu. Harus main saja truna sampai pada mati dek jam 8 mani. Di, lencang pasang ada nak mani-mani saja tu rai. Jak ada badang-badang kéné tu mancang rai. Dia ada nak truna badang dan misi melengis. Oh, gigi kan putih tepung. Wéh, joget ya. Liang kalau magending jadi Lina. Ya sakit yang gending sawat tuh nak Lina. Ada beli di jene. Adi ini masaut gitu. Jangan ada konsen ya. Coba dengar kedengit gitu, eh. Kapan dekat tuh lindung pesu? Gembok Lina. Beli di jene. Saut kali mas saut. Oh, bang. Wéh, wéh, bener. Tak kéngkén cenik nih. Nih baru nyanca. Nyak sih mau saut dai. Beli di jene. Kafe. Apa ya, ada kafe? Beli ngudiane. Kampil. Ini sama-sama tahu ya angin. Ada selingkuh. Nah. Nah. Dan nyenakal. Nah. Gitu tiang pantes nelponin beli, abang ngamah gula, bingkang kelingkang jalan. Mai, mai, mai. Enggak, enggak. Gampang lebih, gampang joget. Joget, joget, joget. Joget, joget. Langsung joget, Blinge.